Magkano yung alimang mamambin? Ito, 450 na lang. Bawat isa. Ito, 350. 350. Ito, puro pa. Pili kasi ito eh. Ito, halo. Ito, 350 na lang nito. Bawat isa. 350 oh. Uy, nakawala na isa. Babae kasi. Pinili ko yan. 450. Pag sa ganyang babae lahat kaya magkano? 450 lang lahat yan. 450. Ito, isa nito. Ito nilagay nito. Yakult everyday, everyday, okay. Yakult everyday, everyday, okay. Yakult everyday, everyday, okay. Saan lang oh, 150, matataba. Alimasag oh. May alimango pa. 100 to te? Opo, yan. 100 oh. Kasama na yung kapitbahay. Oh. Ito, matataba to. Ay! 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 Buti wala sipit. Ito 100 kasama kapitbahay oh.